Já, við erum velkomin í GameTV, Gran Turismo Sport var að koma út og því tilefni höfum fengið Kristján Einar til okkar fyrrum atvinnumann í íþróttum og kappakstri held ég og sérfræðingur stöðvar 2 sport í formúlinni, þannig að þetta maður sem bara heimavelli hér. Hvað segirðu, þú kannast eitthvað þessa seríu, þetta ekki Gran Turismo seríunum? Já, kannast maður við Gran Turismo, þetta er bara æskan bara hérna í gegn, maður búin að spila allir þessa leiki. Já, ok. Og hérna, og ég meina þú veist, þetta náttúrulega bara hitt stýrið, sko. Já, var það. Þannig, já. Hvað hérna byrjuðu, Gran Turismo 1, þú byrjaðir í honum með það? Já, alveg, sko, fyrsti bíluleikunni var, eða bíluleikum að kallast Mario Kart. Já, já. Í Nintendo 60, nei, Super Nintendo. Já, ok, Super Mario Nintendo, Kart, sko. Já. Síðan, sérst, fæmaður lóksist PlayStation, bara þegar hún kemur út, fyrsta PlayStationin. Og þá var það hérna, var það Gran Turismo 1 sem var koma alltaf bara út bara svipa leiti og tölvana og hérna, og Colin McRae Rally. Já, þessi tveir sko. Og ég man hérna, þetta er svona ég man til dæmis þetta í fiskinn sem að pabbi varð fúll sko, því hann alltaf nú heldur betur að kenna mér að keyra og þegar þú veist, hvað hefur maður gamalt 7-8 ára guttinn skólaðan í PlayStation kappakstir sko, hann já, að keppi í mótsporti, okay, að hætta ekki vel sko. Þannig að hérna, það eru margar minningar og svona alltaf bara PlayStation 2 og 3 og Gran Turismo leikinn er eftir því. Þannig að hérna, ég er búin að býja þessum með mikill eftirvæntingu og sérstaklega til að þetta sinna alltaf er að fara að koma inn á meira og er að koma meira inn á svona kappastus elementi, heldur en þetta safnara. Já, ok. Gömlum Gran Turismo, maður byrjaði á að svona rosalega langan kannski líftíma í spilinu hjá manni. Ef maður spilaði hann gett mikið og svo fær maður leið út í að maður hefur okkur svona stað sem að þegar vantar meiri peninga, nýja bíla eitthvað þannig, hvílar hann aðeins, byrjar svo aftur, nær upp fyrir eitthvað, keyrir þá aftur að meira og náttúrulega bara endalaust content í þessu. Já, hann var náttúrulega mjög stór, alltaf Gran Turismo 1 í rauninni. Já, bara, og bara allir þessi Gran Turismo leikir. Og nú hefur kannski aðeins minkað, kannski bílafjöldan, það er svona valið, hann sér valið hann inn í leikinn. En meira alveg brautum. Já, meira alveg brautum og meiri tengingu er það ekki við, bara við alþjóða akstursambandi. Heldur betur. Fía... Þetta er, þeir eru að horfa á núna, það sem að kannski kveikja svolítið mikið áhuga minn, því ég náttúrulega er sem aðdáandi kappaksturs og þróun kappaksturs, þá vill maður sjá nýtt fólk koma inn. Já. Og með því að sem sagt, spila Gran Turismo í dag, þetta er eitthvað svona í mótun, ég eftir að prófa þeim, við erum bara að prófa leikinni fyrst geti, bara hann ilmar af plastinu ennþá. Já, já, þetta er en það sem eru búin að gefa út er samstarf við alþjóða samtök kappastur. Ok. Og ég held að það sé meira sig eitthvað samstarf inn í íslenska samtökssambandi. Og þú getur sem sagt náðir í keppniskirtinni, í gegnum leikinn sem að hleypi þér inn í fyrstu skref í mótspunni, það er bara geggjað. Þannig að bara ná árangri þarna og þú veist, þú sýna að þú hafir eitthvað. Já, bara eiginlega sýna að setja ekki fáið þetta held ég. Ég held að það sé fyrst og fremst það sem Er það ágætt að hafa þá reynu? Já, þú vilt vita maður við hliðina að síða sem minnstu fáið þetta út á 300 km ræða. Já, ég er tímt á með það. En þegar þú byrjar Gran Turismo 1, ég meni, hvað sér, þú 7-8 ára gamall eitthvað? Við varum að keyra þá eða hvað þið? Já, þú veist, ég hef bara alltaf verið með bíla okkur, sko. Og heldur að þetta hjálpa eitthvað til að spila svona leiki, þú veist, skerpa eitthvað hæfnina eða hvernig? Alveg klálega, og sérstaklega núna eftir þetta voru online og þú varum að keyra á móti öðru fólki sem að haga sem svo fólk og ekki, maður vissi alveg, þú veist, það voru ákveðin hluti sem maður get gert í Gran Turismo 1 og þú komst bara fram úr. Já, það nýtist og ég spilaði rosalega mikið og meðan á keppnistímum og sérstaklega kannski þegar ekki á keppnistímum hjá mér. Þá var ég að spila Gran Turismo 3, örugglega, frekar en jú, Gran Turismo 3 í PlayStation 3, getur það ekki passað? Jú, ég segi það getur passað. Ég er svona eitthvað, þetta er orðinu nokkri leikir þannig. Hver er hvað, sko? Já. Ástandi ég verið að spila, þú veist, eins og R-Factor, það sem að var bara sér hermir fyrir Formulu 3 og svona, svolítið created af þannig. Þannig að, og náttúrulega með stýri og allan pakkan og gott stýri gerir þessa leiki bara ennþá betri. Já, þú mútið mæla með því að spila með stýri? Já, reyndar er náttúrulega, sko, leiður komin loksins með þennan hérna fítus. Já, já. Og á brennum svona geta það semst smá verið svona fítað hana. Það gjör breytti spilun með stýribina, sko. Ok. En stýri er náttúrulega bara, það er bara annað level, sko. Já, nokkulega. En
Já, þetta nýtist helling okay. og ég kerði og kerði og kerði og dagarnir þá voru svolítið þannig að þú varst með dagar sem var geðveikt mikið að gera já, og svo ekkert að gera og dagarnir sem var ekkert að gera voru nýtir í þetta okay. og læra brautin, það ekki alveg líkilegri þegar þú segir, þú veist, 300 km hraða þú ekki mikið til að, tíma til að hugsa Hæ, kannski, fyndi ég að segja, það eiginlega líkilatriði sparnaði á ferlinu já, okay. því að þegar þú sem komin í bílinn á brautina þurfa að vita hvort næsta beita hægri eða vinstri og eyða þessum stutta æfingatíma sem þú hefur sem rosalega kostnaðar sem í það já, alltaf bara rugl já, okay. þú átti að vera búin að gera heimavinnu þína þú mætir deginum undan líka á labbabrautina og skoðar horfur og vídeo og spilar hana í alls konar simulatorum og töluleikjum okay. þannig að Ég fagnis að ég ekki smentur sko. Já, og við ætlum að reyna að sjá hvort að þetta nái að tengi eitthvað við það sem hún varst að gera því að við ætlum að prófa hann bara í VR það þessi leikur, þetta eitt að fáum bílaleikir sem spilast algjörlega í VR þannig að þá ætlum að tekka nýju PlayStation VR græn og sjá hvort þú getir fáir upplifun að því þá er bara hent inn í bílinn Það náttúrulega rugl Og hérna, ég veit ekki, það ekki vindur í andlit kannski en hérna við vonum að besta Þú blæst bara Ég blæst, það bara mannlega vindvél með þér bara Herraðin, er til í þetta það? Ég klár Ég held að þú keppir sko maður á mann þannig að það gríðaleg vonbrið ef þú vinnur ekki sko Já, við getum editað það ekki Jó, við gætum alltaf að tekið aftur við tökum maður alla svona hjálp stýrishjálp og bremsuhjálp Ha, takk fyrir það Er það ekki til í það? Jó, gerum við það Ég meina, þú veist, ég Fyrrum, já, fyrrum Já, ég er með ökuskiltinu og ég komist, ég liði þetta af en ef við skulum teka á hvernig það virkar Prófum það Ha, þá ertu við mættum með VR-græna, hvernig líður hann inni? Mér líður vel, ja. Mér líður vel. Fara á braut sem ég þekki ekki og allan pakka. Þú verður það að svín lúka með þetta? Já, það ekki. Já, já. Menn segir sér fallir eða sérst ekki framlega. Já. Nei. Já, það hrikaldið að fara að taka til það. Hvort ætlum við að vera henni eftirmyndag eða dusk? Er ekki alltaf gaman að vera í dusk? Já, fallegi litir og svona, það er ekki svo þú hefur kannski tíma til að pæla mikið því hvaða bíla þarf að fara. Sko, ég svolítið að keyra þennan hérna í alvörinni, reyndar ekki kappasúkuna, þetta Lexus RCF. Já, ég til. Ég held að það geti verið gaman, sko, okay. svona GT-bíl, sko. Og það bara eitt litur og Já. Þú bara verður ekki að fara í Automatic, svo ítur bara gegnum þetta, þetta er eitthvað. Þessi lítur vel út sko, er þetta glænir Lexus eða? Hann lítur út í það sko Já, þú ert að keppa við eitthvað bíl hérna á móti, ég nú ekki hvað Sirocco, já. Olsakin Sirocco Hvernig líst þér á það? Mér líst mjög lega, þetta er já, þetta er með flokka þannig að gulp fjögur Já, ég meina þú ert ekki tilbúin í þetta? Ég held að Já, ég meina því er ekkert að bakka út núna, það er mjög, Nei, það er mjög, mjög, mjög ítl út sko En núna ferðu bara basically inn í bílinn og við sjáum bara hvernig þú Og þú hendur þessu bara í gang og bara, ég segi bara góða ferð, megi betri maður vinna, sko, tölvan á móti þér Sérðu, hanna Sérðu, mættur inn Þetta líst þér á þetta Mér líst geða eftirlega á þetta Hérðu Hvað er það? Já, ég þarf að horfa í speglum það Horfðu bara í baksýn speilin, hann er alltaf þar, hann verður alltaf þar, ég held að verði þar bara Þetta rosalegt að sjá þetta Ekki bregðast mér núna, hann er mjög nálað Hérðu, þessi beig Nei, við erum að vinna með Það lauflétt vinstri Ertu að fá svona skilaboð, þú ertu að keppi í Formúlu 3 Ertu að fá svona skilaboð frá aðstoðar liðinu? Já, það er að segja mér eitthvað Kemur þátt svona Hörð hægri? Nei, kemur hvað nýja? Meira svona, ertu ekki að muna að drekka eða Ok, ertu ennþá það? Já. Það verður þannig að tekka á því? Já, það verður að minna manna á einna að fylgjast mér hlutum í bílnum heyrðu. Kona var að hringja að tvo bóta mjólk á leiðinni heim. Er það þannig? Menn hafa nú lendi í því að vera með síma borð í bíl. Ég er með þess að lendi í. Það er rosalega. En hérna... En hvernig er þetta fílað þetta, vera með svona VR-græði? En mér finnst það eiginlega bara vera nauðsynlegt núna. Hvernig er þetta rosalegt Þarna, allt klár. Þetta alltaf svakalega, sko. Þannig að keyra hann alveg. En, strax finn ég það að, sko, því ég segi þetta, þá lendu ég segir ég. Dáldið er svo bíll í portilinsveslun, en það er alltaf leið. En þú sæki bara. En hvað segir, hvað finnurðu? Sko, mér finnst strax bara öll tilfinningi vera mjög góð. Ok. Þá bara almennt ég að keyra í Gran Turismo núna? Já. Okay. Nú fyrir ég að hækka mig upp að sjá hvernig til að fara hérna á þetta Já, svo er það recalibrita með Hanna, tökum hann Nau, heyrðu, hann átti aldrei breik svona Einin Heyrðu, þetta er helvítið, sérðu þið illa á vegi Hanna Hanna þetta er dottinn á þunum Ég er eitthvað að hreyfa mig hérna Þetta er mjög gott Heyrðu, þú veist að hann er að nálgast hann aðeins
Já, mennir, það meiri rallyinu sem mennir að taka harða hægri og létt vinstri og svona. Það svo geðveikt að vera með VR hérna. Já. Í kappastunum því að við sjáum svo vel sko ljósin og svona í speglunum. Ég fæ sem eitthvað tilfinningu fyrir hvað bíllinn sem ég að kera á móti er. Já, okay. Þannig að það skiptir er svona ný vídd í þetta, hafa VR. Það bara mjög fælt. Já, okay. En hvernig þú sagðir áðan, þú veist, nú ertu með hann sko að við hérna ertu með hann í sjálfskiptingu. En hvað skiptir algjörlega eftir hljóðum þegar þú skipta það? Þegar þú ert með hann í sko ert sjálfur að skipta. Þegar maður að keyra þá hann með tilfinningu svo já. Hef ég líka svolítið bara svona nei. Þetta ætla ekki að ætla recalibrate hérna. Já. Svo hérna þetta fer svolítið eftir bara hvað ef við erum með stýri til dæmis. Þá erum við að skipta. Okay. En það of mikið að nota sömu takkan í þetta, eða puttana í þetta allt saman eða þú ert. Já. Og það bara svona skemmir upplifunum okkur. Já. Ég var alveg ætlaði að vera töff og gera það, en... Já, en það verður ekki alltaf verið. Það verður þú ekki, en þú sést með nokkuð örga, nei, það mikið sé í hann en þá þannig að bílinn, sko. Það að spara mig. Þetta það rosa. Spara dekkin. Þetta sérðu kvöldsóluna þarna og... Þetta alltaf góð. Þetta rosa falleg. Og þetta allt í þrívíti svona VR, þannig að maður fær svona nokkurn veginn tilfinninguna, ekki? Þetta er mögnu upplifun hérna. Þetta er ekkert smá gaman, maður. Geturðu horft aftur í bílinu? Það er kannski beint kafli? Já, tekka það. Já. Þetta er rosalega. Maður getur, þarna er meira sem var að feika, sko, því að glemdi og getur snúið svona við í þessum bíli alveg í beltanum. Já, það var bara búið. Þetta er það svakalegt að sjá þetta, þú ert að keyra þetta mjög vel sko. Hengi bara. Já. Hvað er það sem hvað á maður að hafa í huga helst þegar maður er að keyra svona? Ég er náttúrulega að sökka alveg rosalega í svona leik. Það er rosalega einfalt. Það er fyrstu mistökin sem allir gera þegar þeir fara bara í go-kart eða að keyra í töluleikjum. Það er að reyna alltaf að fara hratt. Já. Og ef þú bremsar ekki nógu mikið fyrir beina, þá gerir þau eins og ég hef næst ekki gert þannig, fara of vítt og það tapar mest tíma. Já, ok. Það er það sem tíminn tapast? Það er það sem tíminn tapast, sko. Ok. Og en hvað með hérna aksturslínuna? Og maður er eitthvað að pæla í því að vera... Algjörlega. Steikja beigjurnar og... Erum við búnir? Já. Strákur. Við sýnist þú hafa, sko, þú rústaður. Já, Þetta var bara ótrúlega vel gert. Læsilegt. Þannig að þú tókst þetta, þú mátt að eiga það. Ég tek næstu. Já, það ekki? Jú. Er þetta ekki bara, þú ert bara semilega sátt fyrir það? Þetta var geggjast. Svo líka, þú veist. Þetta er maður að ferð, sko. Það er líka núna, ef maður tekur þetta af sér og svona, maður er ekkert skrítið. Nei, þetta er bara svona líður ekki illa núna bara. Já, eins og maður lenti, þú veist, fyrst ég maður að prófa VR hérna með símana og þetta, sko. En þú, græjan er bara það góð, að meira sér að þú veist maður að sjá ferð þarna á allan tíman, en alltaf hvað á að vera betra með farartækið ekki, en samt sem maður þá bara... Ég er alveg sammálað því, þetta er fyrst skipti sem græja, þetta make a sense að vera um VR. Algjörlega. Einnig, maður er búin að prófa þetta í gegnum árin, ég er alltaf eldri en sólin og maður hefur sko, lent í allskyns árásum á skilningavitin. Já. Og make a record sense, en núna er þetta loksins komið. Já, og þetta verið ennþá betra tilfinningin og svona þú komin í kapastur það sem er ekki bara móti einu með nokkra bíla í kringu þig og fer að horfa í kringu og eitthvað svona, sko. Þannig að þegar þú komið stýri, VR græjuna, þá er þetta bara eins nálægt í og kemst að vera bara í hermi einhvernum svona þessum já, það er að segja, sko, það er að segja. Grafíkin er alltaf mjög góð. Já, grafíkin er náttúrulega fáráli. Ég var þetta hlæja, ég var að rifið upp að þegar maður var að gera þetta keri þessu fyrst í Gran Turismo 1 sem er grafíkin alveg geggjuð. Svo prófaði ég Gran Turismo 1 daginn. Já. Það var svona Never Meet Your Heroes dæmi, það var svona í minningunni, hann leit betur út í minningunni. Það er, já, hérna, maður er sjaldan að lítum öxl í tölvuleikjum, það er eitthvað að leifa sem. Framtíðin áfram, en sem bílleikur og sem, ég vissi alltaf að Gran Turismo er góður leikur, nýja Gran Turismo. Nýja Gran Turismo meira kappaspílum er að fara að vera geggjaður í mínum huga. Já, þetta er náttúrulega meira. Þetta er upp maja líku, hann er hérna. Ég bara get ekki betur að prófa meira, sko. Nei, ég er bara ánægð með þetta og ég vona að þetta bara viðhaldi áhuganum og gerir bara ennþá betri bílstjóra. Ég þarf bara að fá mig svona. Já, hún er bara að bæta þess að græði þitt. Þetta er náttúrulega þýðir ekkert. Hvernig útskýrðum maður samt fyrir krökkuna þegar pabbi er allt inn bara komin inn í eitthvað hugarheim upp í sófa? Er það að virka? Þetta, þú leifir kannski prófa svona við og við. Pabbi þarf að skrepa út, svo sestu bara með það. Það er það rosalegt. Það er agalegt, maður er alltaf einangrast alveg með þessa greið. Já, þú alltaf er bara hérna, place on headphone-in. Já.
Já, það vantar það, í rauninni. Já, þá held ég að þessi kom með alla, alla tilfinningar. Því að þá áttu líka að fara að heyri hvar bíllinn og... Já, og ég meina að það þrívita sound í leiknum. Akkurat. Það eru komið þannig headset og VR. Veistu. Þá er þetta bara nánast eins og vera komin ekki, ég þurfti það svo mikið þarna, sko, ég náttúrulega var alltaf að stinga þar Þessi guður átti aldrei break En það kæði bara kærlega fyrir komina, bara virkilega gaman að fá þau til að prófa þetta fyrir okkur Bara virkilega gaman Ég er alltaf að mynda ekkit meika sens að ég var að gera það Jú Ég er alltaf ekki, nei, ég er ekki alveg vísi, ég veit ekki okkur í bílpróin sko. Ég held að við ætlaum að keppa, sko Já, nei, ég, það hérna fór fram úr mér, svo leiða mér að taka fram úr beið svona, svo tók hann aftur fram úr mér þegar hann langaði og fór fyrir aftan, hann var bara eins og hann lék sér að mér eins og ég væri bara eitthvað Ég veit ég bara sé ég úlst upp við að horfa ykkur í geimtíð hérna sem einhverja svona tölleika guði sko Já, ég veit það Það skellur að fá það ekki, ég meina, þú veist, þú bara þorir ekki Já, ég meina, ég get alveg tekið svo meitin í splitskrinni og ef voru pressa mjög hart sko Ég alveg til í að taka einn Ég skal vera á bíl fyrir, í flokk fyrir neðan Þetta díl Ég til, tökum við þetta. Já, ég verð að taka þetta, fyrst það áskorun. Ok, þú bara við erum í þetta. Herri, við viljum að prófa rally, segirðu? Hvað erum að halda af? Nótt. Nótt? Já. Veist, ég agalega náttblindur, sko, ég á fimmtugsaldri, sko. Ég, þú veist, þetta ægilega, hvað þú ætlar að vera bíl fyrir neðan, sko? Já, ef ekki að... Ég á þessum, þetta alltaf konungur rallybílana. Ok. Er þetta ekki konungur rallybílana? Nei, ég hef aldrei síðan að bíla á sem rallybílinn, en þetta er eitthvað sem á Gran Turismo. Býtu, þetta ekki aðal rallybílina? Ekki dag, sko. Oh, en þú veist, neitt. Þetta rallybíl, þannig að vertu honum, þannig að það sem við höfum í boði, þannig að ég ætla sérst ekki þig, að vera á rallybíl. Já, ég velja að væri bara Volkswagen Golf hana. Nei, já. Hvað sem meina? Nei, þessum. Þessum. Leif mér allir að vera afturhjóldrifnum. Já, ég get svo sem gefið það. Þetta er svipaði bílar, golfinn og Toyotan. Þetta verður, og þú ætlar að vera, nei. Ég var að leika mér svona í Finnlandi. Þú mátt vera á sjálfskiptum. Já, þú ætlar að leika með það? Já, já, við sem hafa þetta, þú veist, ég er að reyna að vera eitthvað almennilega við því. Ok. Er það verið til í þetta? Já, við þurfum Sérðu? Það. Sérðu, ég er á einhver smá kvikindi, sko. Hvernig líður þið núna? Mér líður fínt. Því ef Ef þú tapar þá verður enga ásökun, þannig að þetta er eiginlega alltaf verri dill fyrir þig. Er þetta mjög vanið að tapa, sko? Ég vona þetta. En ég er rosalega hömbul sigurvegari. Er það? Minni fólk aldrei á það eða neitt álega. Sérðu, heyrðu þetta? Eru hljóðin? Þú ættir að skjótast í burtu af það. Sérðu, bless, það er eina sem ég segi við þig. Heyrðu, Hvað sagður á hann? Bremsa? Nei, alltaf, allt í botni. Og aldrei Heyrðu það, þú fljótu var svo vinalegur á þann Já En ekki núna Nei Hvernig finnst þér bremsulur svona bílum mínum, það er eigum sem þú sérð Heyrðu ekki heldur fló, nei, heyrðu, nei Heyrðu Þetta fórið þetta bara Varstu ekki á beinum kafla? Jó, ég var aðeins Hvernig? Það var eitthvað Svo ég kepp ekki svona í rally, sko Nei, það er hérna Það eitthvað helviti, það eitthvað svona blöti veginir. Eru það eitthvað tungl og allt? Já, skemmt. Ég kannski eitthvað að fylgjast ómikið með umhverjunum. Heru, ég enað þér. Ætlar þetta að vona það? Heru, þannig að endaði vegurinn með. Já, þannig að sé ég þig. Eru það náttúrulega nótt, þú valdið nótt, sko. Já, skemmt þetta. Eru þú ert þarna rétt fyrir framann, sko? Það eru þetta í driftan? Það mölin, sko. Já. Það er það sem ég vilja. Ég ánægði líka með. Er mættur? Nei. Hann er mættur. Það þarf að gera þessu. Nú ætlum við spegla alltaf að geta gert eitthvað dörft í. Hvað getur þú gert? Ég er að fara að nota draftið. Nei, hvað heitir það þannig að bílinn? Kjölsogi. Já, kjölsogi. Er til íslensk orðið eru þetta alltaf? Lýsa formúlinu, þá ætti að læra alls konar íslensk heiti. Þú ert atvinnumaður í þessari íþrótt, ég er að keyra miklu brautina. Keyrirðu fyrir mig? Já, ég meina það hægt í þessum leik, sko. Heyrðu, það bara nekk. Nekktur ekki þá, heyrðu. Við erum alveg bara hlið við hlið hérna. Nei, ekki lengur. Aðeins meira aflið á þér út af beginni. Ólega gaman að sjá hérna mismunandi línur sem við erum að keyra. Er ég ekki að keyra mikið racinglínunar eða? Jú. Leitar. Tekum svo endurkvættir, sögum endurkvættir, endurkvættir Það er meika gerðið, heyrðu Það er no respect, við sko, svona bíl kostar eða Heyrðu Þannig er þau,
baðað í ljósunum, það ekki að blinda því. Keirur ámann hérna, þannig að maður að missa. Já, ég, þú veit bara, nú held ég að stressa sig að ná því, sko. Þetta atvinnum maður í aktursíþrótum og hérna bara eitthvað gaur, bara, þú veist, bara kortir í grund að rústa, ekki rústaður, ég reyndur eftir þér á hverju núna. En hérna, ég er allavega, ég hef aldrei verið svona nálægt neinum í bílaleik, sko. Heyrðu, nei, heyrðu. Takk er þetta, gott búst. Nei. Æ, heyrðu, þú setjum þess að dúta hérna. Ég ætla að nota kjölsóið þegar, nei, hvað er þetta? Kjölsóið? Jú, kjölsóið, drasta. Slipstream, ei, ei, sama á aðan, ég glemt það líka. Leðilegt, leðilegt, ei, ég var næst ég búin að slökka ljósinu. Heyrðu, ég horfði á þig, ég var að gefa. Æ, leiðilegt. Nú byrjaði þetta. Herja, kynum við það. Ég er alltaf, þú veist, ef ég fengi stig fyrir driftið, sko, þá var ég alltaf búin að rústa þessu. Jú, þetta er ég að drifta út og beigjum hérna. Það fekk hver aðra síðastur? Það fekk hver Það kom að þeim tíma. Þetta er ekki alveg sérðu. Er þetta ekki markið það? Er þetta markið? Prófa að stoppa. Já, prófa að bremsa þetta. Þetta er hvað að gera þetta? Ég veit ekki neitt, sko. Ok, ég geður það. Ég er svolítið mikið eins og sláttu vel, sko. Bara í grasinu, heyrðu. Nei, þetta er ekki neitt. Ég ætla að byrja. Hún hafði leiðilega gott fórskuð þannig. Shit, þetta er rosalegt. Sorry, maður. Þetta er... Þetta er súrt, það er súrt að kyngja þessu. Já, ekki trúi. Þetta verður bara kemur í Ísland. Já. En það er eitthvað ekki að fara að hjálpa hann einnum, sko. Ég veit ekki af hverju sagði þetta. Já, ég er ögli veins. Æ, ég verð að taka þessu sem maður. Já, ekki bara ljótur, heldur góður að keyra líka. Heldur betur, heldur betur. En allavega þakka þér fyrir, ekkert. Þakka þér að það mætt. Þetta er alltaf ríkalegt. Hvað segir maður? Ég er að bjóða þér hérna á... Já, akkur varst þú ekki kynna hann? Ég veit ekki, ég er bara að byrst afsökunar, sko. Mér finnst það mjög leiðilegt. En þú allan hefur ástæði til að fara heim að æfa þig. Bara rýma til Grand Tour 5. Nú getur þú selt fjölskyldunni það. Þú þurfir notað þetta vídeo þegar þú segir, ég er bara, þetta er alltaf ekki að gefa vitið hvað þetta kemur í lúð fyrir mig. Já, þetta er, ég grómið einn gröf með að samþykja vitlu sann. Er þetta, ég hérna þakka að kella þér fyrir komuna. Já, þetta var frábært. Hérna, og bara gangi þessum best að ná syngi við leikinn og ég vona að fá VR græðinu jólagjöf. Já, ég bara, bara hérna, þú heyrir þetta.